komanso kunzuzu Cement. Cement, yes. Pali nkhani ya cement. Zili pati zimene inali yongofuna kwa vanthu kuti akavotera chakwera. Ndivomereze nkhawa zanga mama ndili B pano nkhawa B ngati matafale nkhawa B pena kuti ndipita ku Blantyre Wednesday ndikapanga campaign Southern Region. Cement anafika umeneko. Yeah. Ani muna atipatsa mateti. Yes. Ndivomereze kuti nkhondo imene isiya masewera pakali panopa pali kampani imodzi imene tinayithandiza ndi zizi tinapita kuna anthu athu a CFTC komanso trade akumabisa cement so osagulisa koma anthu amene tinathandizana ndi forex kuti abwise cement pakali panopa tayika timu yathu yaku trade komanso yaku Ministry of Finance ndi aku MRA akupanga reconcile kuti amene anathandizidwa ndi forex cement abweresa uchuka bwanji pa board tipanga clear wantundu wanji popeza kubera ma report kuti ndalama zimene zozo ena agwirisira ntchito njira zina sanatenge yonse kusa cement ifeyo ndi ma calculations athu popeza ndi ma experts office kwathuko the amount of money that was released kuti apangire import cement was enough to stabilize the market koma sizikutheka ndiye kuti chilipo china chimachita kuika ndiye kuti tiziwe chenicheni tikupanga reconcile ma records. I think by Monday or Tuesday popeza APS anga anali ku South Africa wa private things private staff and ineso nali so kunja then nali kunoko. We have put a team together. We believe good by Mawa or Tuesday tikatamba report kuti ma reconciliations akwenda bwanji kuti pa border cement wambiri bwanji ndi akupanga match ndi ndalama imene tinapasa koma pali ena so tinagwira amapanga hold cement ku chitipi omwe odi athandizidwaso tili ma videos and the like. As trade we are acting on that. Chimene tikupempha Malawians, let's be vigilant. Anthu ambiri akumati pa intelligence Amumba APS kunoko anthu akutere ndiye nkhondoyi yayikulu siyachibwana yayi nkhondoyi siyachibwana ndi yayikulu kwambiri so we are trying to be vigilant as much as possible.